Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, сатабыллаах, саха сатаабата суох биэриибит бээтинэтин саҕалыыр. Бүгүн мин эһиэхэ олус үчүгэй бу маннык түөскэ кэтиллэр симэх туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Миэхэ бу туһунан Инна Плотникова кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Инна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу түөскэ кэтиллэр симэх бу историятын таарыйдахха, 17 сыл үйэҕэ баар буолбут эбит. Били тойоттор, генераллар маннык түөскэ кэтэр мэтээл кэтэллэр эбит. Ол кэнниттэн француженкалар кэтэр буолбуттар. Ол кэнниттэн дьэ Коко Шанель диэн били аатырар биһиги биллэр дизайнер киэҥ эйгэҕэ киллэрбит эбит сөп. Бу биһиэхэ сахаларга эмиэ олус тэнийбит киэргэл буолар. Бэйэҥ хаһааҥҥыттан дьарыктанан саҕалаабыккыный уонна тоҕо анаан-минээн бу түөскэ кэтиллэр симэх талбыккыный? Мин былаана үөрэхпин бүтэрээт даҕаны 2017 сыллаахтан оҥорон хаалаабытым. То бастаан боростуойдук били бу маннык көтөр кынаттаах оҥорбоккобун боростуой холобура хэбэкки индия курдук оҥорор этим. Онтон дьэ биирдэ биир дьүөгэм Журавлик диэн уһуйааҥҥа үлэлиир этэ логопедынан. Онно биһиэхэ баһаалыста маннык коллективнай кыталыкта оҥорон биэрэрэ диэн хакастаабыта. Ол кэнниттэн оҥорон бараммын социальнай ситимҥэ таһаарбытым. Хаартыскаҕа түһэрэн баран онно дьон сүрэҕин сүүйэн диэбиккэ дылы оннук хакастыыр буолбуттара. Кэнники эмиэ элбэх баайы хакас киирэр буолла. Наһаа үчүгэй бу. Тон саха норуотугар кыталык даҕаны, туруйа даҕаны тон биллэн турар биһиги өрө тутар кыыл көтөрбүт буолар. Бэйэҥ үөрэммитиҥ дуу эбэтэр хантан эрэ бэйэҥ ким эрэ үөрэппитэ дуу? Оо, бэйэм бэйэм үөрэммитим барытын. Ол эрэн Оскуолаҕа сылдьаммын Татьяна Петровна Бушкова диэн наһаа үчүгэй учууталлаах этим. Муода студията Дьарҕаа диэҥҥэ. Онно кыракый били кыбытык тигиигэ былыргы маннык биһиги сахабыт норуотун тигиитигэр вышивкаҕа кыратык үөрэппитэ. Ол онтуката база курдук киирэн хаалан бу маннык оҥорор буолбутум бэйэм. Көрүөххэ эрэ бу араас өҥнөөх оҕуруонан тиһэрэбиккин. Бу хара да баар бу хара кыталыкта. Аһаа, ити хара кыталык. Онно бу маннык араас бээлэрэ хакастыыллар. Бу холобура хакаска маҕан, маҕаны хакастаабыттара уонна сахалыы ата биһи бээбит хаамый ытыктыыр көтөрбүт кыталыгы кыһыл тумустаах, кыһыл атахтааҕы эмиэ оҥоробун. Аха. Ти хаартыскаҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу маннык холобура түөскэ кэтиллэр наһаа үчүгэйдик биир маннык таҥаска кэттэххэ Хайа баҕар таҥаһы киэргэтэр дии. Киэһэтин ханна эрэ тахсаргар, киэргэнэ бырааһынньыкка бараргар эмиэ сүрүн симэҕиҥ буолуон сөп. Дьэ бу биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон түгэнинэн туһанаҥҥыт Иннаттан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Уонна мэлдьи буоларын курдук биһиги туһалаах мастер-класс көрдөрөбүт күннэтэ. Бүгүн дьэ бу маннык түөскэ кэтиллэр симэх хайдах оҥоһулларын, туох наадатын Инна кэпсиэҕэ. То биһиэхэ буоларын курдук маннык хайаан даҕаны основатыгар фетр ылабын сөп. Кини былаана бөҕө, таҕа онно кытаанах буолар, бэйэтин корпуһун наһаа үрдүк тутар. Хобурдук холобура арый чарааска гыннахпына маннык хамсыһыдьар буолар. Бу фетрин эмиэ араастаах буолар буоллаа дии. Корейскай диэн баар, то боростой китайскайдар да бааллар. Маннык кытаанах оҕоһу ылаһатыбын сөп. Аха. Маны фетрга буллаҕына хайаан даҕаны трафареттаах буолабыт. Бэйэм дьардьама диэн ааттыыбыт. Онтукабын ыламмын маннык боростуойдук уурабын. Аха, бу картонкаҕа просто уруһуйдаабытым үһү. Хайаан бараммын маннык боростуойдук мыыланан он маннык Отон холобура үрүҥҥэ оҥорор буоллаххына Бу манныгынан эмиэ оҥоробун. Харандааһынан. Иһин биир көстөр. Маннык арыйы хайаатаххына маннык холобура көстөр дии. Бу кыната тирии буолар эбит. Уоннааҕы да барыта бу оҕуруо буолар. Оҕуруо. Дьэ хайдах оҕуруону туттаргын сөбүлүүгүнүй? Мин буллаҕына үксүн ото чешскэй. Маннык бытахай урубкаларынан урубкалары туттабын. Чөй кылабачыйан. Бу туох диэн уратылааҕый? Облаана рубка диэн Рубка диэн буолар да. Маннык төгүрүк төгүрүк диэн бу холобура хоруоҥка курдук дии боростой. Бу маннык наһаа үчүгдүк бэйэтэ били күлүмүрдээн көстөр. Онтон Инник бусинкаларбыт буллаҕына туох стекляннай били тааһынан оҥоһуллубуту ылаһатыбын. Пластик буллаҕына арыйын били хаачыстыбата суох баай буолар. Ол иһин маннык хайаан да таас курдук оҥоро сатыыбын. Уонна стразовай лента. Баһаамай ыччаттан кытыытыгар, корпуһун били кытыытын көрдөрөрүгэр. бэйэтэ эмиэ маннык таастаах стразовай лента диэн. Илиинэн оҥорор дьарыгырар дьон бары билэллэрэ буолуо дии. Төһө дьэ аан бастаан оҥорорго уустугуй? Киһи үөрэниэн сөптө уонна бу маннык сэмэх төһө түргэнник оҥоһулларый кэм устата? Онто олох мин холобура бэйэбинэн холоон көрдөхпүнэ сөп. Төһө иэйии киирэринэн холобура күүс олох иэйин куойан олордохпуна биир күнүнэн бүтэриэхпин сөп. Түргэн баайта оҥоһуллар бэйэтэ изделие буолбатах бу. Оҥоһук буолбатах. Хороҕор булаан олох уһаан-кэйээн хаалар диэбит курдук. Хөп, онтон бу дьэ брошь таһынан эн өссө маннык сахалыы киэргэллэри эмиэ оҥорор эбиккин дии. Бу маны хаһааҥҥыттан оҥорон саҕалаатыҥ, туох сылтан-соруктан? Сахалыы онтон билиҥҥи үйэҕэ Бартын билиҥҥи кэтэн баран олорон. күннээҕи олоххо кэтэргэ даҕаны оҥоро сатыыбын. Били наһаа ыйааһына оһох диэбит курдук. Уонна хайаан даҕаны олох маннык хайыыбын, чуораанчыктыыбын. Кини буллаҕына хара тыынтан харыстыыр, хаххалыыр буолар. Ол иһин хайаан даҕаны маннык чуораанчыктыыбын. Сахалыы Билигин стилизованнай диэн буолар дии. Билигин наһаа тэнийдэ дии холобура. Киһи ылла даҕаны холобура оҥоруон баҕарда даҕаны тутатына оҥоруон сөп диэн. Онтон холобура манна үөрэннэххэ киһи чугас дьонугар төрөөбүт күннэргэ, бырааһынньыктарга ылан бэлэх оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Маны оҥорорго дьэ сүрүн туох ирдэнэрий? Киэргэл оҥорорго. Оттон сүрэх аха тулуур наада аха уонна оттон самый главное оттон материалгын ыллын даҕаны уонна мастер-класс холобура туохха интернет иһитимигэр көрөн үөрэниэххэ сөп дии баҕа наада. Материал холобур өҥүн-дьүһүнүн иин хайдах дьүөрэлиигиний? Хараххар оҥорон көрөҕүн дуу, эбэтэр хантан эрэ көрөҕүн дуу? Маннык тутан Олох боростуойдук аһаа олох тутан тураммын маннык көрөбүн бассар да бассыбат дуу диэбит курдук. Били тымныы оттеноктаах, халаас оттеноктаах диэн били холобура араараҕын иһин биир. Бу кыра сылдьан оскуолаҕа ити дьарыктаммытым диэтиҥ дии, иис эйгэтигэр онно сыстыбытым диэтиҥ дии. Ол аата эн санааҕар холобура иһин биир оҕону кыра эрдэҕиттэн оннук дьарыктыыр табыгастаах буолуон сөп Кини инники бу олоҕор эмиэ оннук төрүү күс буолбут буолуон сөп дии саныыгын дуу, эбэтэр киһи барыта талааннаах ону дьоҕурун сайыннарыан сөп дии саныыгын дуу? Ата кыракый туох эрэ оҕону кыра эрдэҕиттэн ханна баҕарарынан ытыахха наада дии саныыбын. Бэйэтэ сүрэҕэ этэринэн буллаҕа дии. Ону кыракый талааннаах да буллаҕына, онтукатын элбэхтэ сөргүтэн, элбэхтэ дьарыктаатахха, үчүгэй үчүгэй буллаҕа дии. Бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсээ, бэйэҥ идэҥ туһунан кэпсээ, туох идэлээхпин, идэлээххиний? Мин буллаҕына финансово-экономическай институтка торговое дело диэн направление бүтэрбитим. Ону бүтэрэн бараммын то офис үлэтигэр үлэлээбитим. Онно ону тэҥэ бу маннык ииһинэн дьарыктаннаҕым дии, вышивканан. Онно дьарыктанан бараммын кумааҕы үлэтэ олох миэнэ буолбатах эбит һээп. Ол биисигэ олорор бэйэм айар куттаах киһи буоламмын кэлэ-бара хайыы дьахпын баҕарабын ол иһин переподготовкаламмытым логопед идэтигэр. Уонна сарсыарда холобура тоҕустан эбиэккэ дылы үлэлиибин. Онно эбиэттэн киэһэ кэлэн манна дьиэбэр маннык оҥостобун хайаан даҕаны. Олох тосту уларытан кээспит эбиккин дии идэҕин бу экономистэн эн логопед буола сылдьаҕын билигин. Аха, ону тэҥэ бу манан бэйэҥ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанаҕын. Аха, сөп. Дьэ, бу сахалыы стилизованнай киэргэли да оҥороҕун, брошь да оҥороҕун, ону таһынан бу этэргэ диэри натуральный, били дьиҥнээх таастартан буллаа дии, эмиэ киэргэл оҥорор эбиккин. Дьэ, бу туһунан кэпсээ эрэ, холобура, натуральные камни диэн хайдах эбиттэрий, киһиэхэ хайдах дьайар эбитий, эн киэргэл оҥороргор саамай туттар таастарыҥ ханныктарый? Хаамай туттар таастарым диэн онтон бу натуральныйга холобура бу көрөргө курдук аметист уонна бу фианит таастары олох туттабын үксүн уонна бу туохтара оҕуруолара цирконий диэн буолар сөп кинилэр бэйэлэрэ хаххалыыр араҥаччылыыр аналлаахтар уонна доруобуйаҕа олох туһалаахтар уонна маннык хайаан да маннык клевердыыбын кини буллаҕына туох удача диэн буолар дии удача тардар диэн оҥоробун Сөп. Уонна суолталарын игин. били үөрэтэриҥ буолуо диибин. Аһаа, үөрэтэбин. Уонна зодиагынан игин холобура киһиэхэ сөп түбэһэр, түбэспэт таастар диэн бааллар буоллаа Оннук дии. аһаа. Үксүн хакаска биэрэллэрэ буолуо. Мин былаана маркетка били кыттарбар, ярмаркаларга кыттарбар атыыга диэн оҥоробун сөп. Ону кэлэннэр бэйэлэрэ ыйыталаһаллар. Миэхэ хайдах таас бассыаҕай, бу холобура харчы, харчы тардар, доруобуйаҕа диэбит курдук ыйыталлар бэйэлэрэ. Ону бэйэм үчүгэй баайдык консультациялаан көрдөрөбүн. Бу көрүөххэ эрэ от күөх таас диэх ким диэн буоларый бу? Нефрит да? Нефрит Бу Кытайга дьэ кытайдар улуу норуот хаамай биллэр тааһа нефрит. Бары дьоҥҥо барытыгар бассар дуу эбэтэр анаан-минээн кимиэхэ эрэ бассар диэн дуу? Оннук барытыгар барсар диэн буолбатах. Иһин биир бу туоҕун зодиагын, гороскобун иһин барытын көрөн оҥоруохха наада. Уонна бу маннык эмиэ үчүгэй баайы Фианит таас. Бу фианит тааста ыдарҕалаах, үчүгэй баай кулуннаах сүрэх. Дьэ били тапталлаахтар күннэрэ чугаһаан эрэр онон эр дьон эмиэ болҕомтоҕо ылын Иннаҕа сакаастаан үчүгэй кэрэ киэргэл буолар. Бу тааспыт туох диэтибитий? Эти бу мантыката стеклянные бусины, а так бу ставката фианит диэн Фианит буолар да? Фианит таас. Оло бриллиант курдук, алмаас курдук ыраахтан көрдөххө. Покрытиялаах вроде. Мастер-класс туһунан ыйыппыттар биһиги көрөөччүлэрбит. Мастер-класс баар дуо диэн ыйыппыттар. Бу кыталыкпар кыталыкка буллаҕына пока оҥоро иликпин эрээри дьон ыйыталаһан эрэллэр. Ол иһин онлайн мастер-класс оҥоруоҕум. Бу маннык стилизованнай кольеларга, косоплеткаларга баар так онлайн мастер-класс. Сээрчи биһиги мастер-класспытын көрдөрөн иһиэххэ хардыытын. Биһиэхэ наада оттон бу эттибит фетр наада. Фетр эмиэ араастаах буолар эбит, чараас даҕаны, халыҥ даҕаны. Бу холобура халыҥ фетрга оҥорор. Халыҥ фетрга хайаан даҕаны бу стразовай цепочкабын бастаан тигиэм иннинэ барытын килиэйдиибин. Килиэйим былаана бу таһаамай универсальный диэбиккэ дылы кристалл. Манан туттарбын сөбүлүүбүн. Уонна буллаҕына барытын чыста барытын хас биирдии тааһын барытын биирдии-биирдии маннык хайыыбын. Туттаран биэрэбин, һэ, вышивкалаан биэрэбин. Курдук. Туоҕум инньэн буллаҕына оҕуруо инньэтэ һэ. Для бисероплетения диэн. Бу маннык хемлайн үчүгэй баҕайы. Бу маннык хемлайн диэн инньэ набора. Китайскайдардааҕар иһин наһаа үчүгэй олох бөҕө баҕайы эбит. Олох хас да сылы быһа тутуннум диир курдук бу манан наһаа үчүгэй эбит. Тааһы кытта үлэлиир иҥнэ хайдах буолуохтааҕый? Кытаанах дуу, сымнаҕас дуу? Кытаанах, онно маннык синньигэс, киһи илиитигэр били үчүгэй баайдык олорор. Саппын буллаҕына Хас биирдиитин манна тигэҕин да бу холобура тааскын ыллыҥ уонна манна тигиитин көрдөрүөххэ бу кэннэ маннык буолар эбит. Хас биирдии туоҕун барытын маннык туттарабын. Онтон улахан тааһын иилэҕин. Аһаа, улахан тааһын эмиэ барытын бастаан клейдыыбын. Клейдаан бараммын биирдэ эмиэ тигэбин. Хайаан да оннук гыныахтаахпын. Аһаа. Онтон эн бу маны кынаты оҥоро тураҕын дии. Бу маннык трафарет кынат кынатыгар эмиэ уруһуйдаабытым. Бу холобура маннык. Аһаа. Уонна манна ыламмыт. Тириигэ. Аһаа, Тирии кэлин тириигэ. өттүгэр ыламмын маннык эмиэ мыыланнан. Мыыланнан. Мыыланнан да буоллун. Та а так туохтар эмиэ Сурааһын бааллар тардабын. дии, харандаастар. Специально харандаастар бааллар. Мин маннык подручнай туохтарынан туттарбын сөбүлүүбүн. Бутанан көрөбүн. Бу мыыланан маннык тугун оннун түһэрдим. Уонна кырыйан хаалыыбыт. Кыптыйбыт даҕаны Аһаа, бу маннык кыракый кыптыйдарынан туһанарбын сөбүлүүбүн. Наһаа улахан кыптый буллаҕына били бытахай үлэҕэ быһа кырыйан биһиэххэ сөп. Ол иһин маннык кыракыйынан кырыйабыт. Тоҕо анаан-минээн бу кыталыгы талбыккыный? Уонна атын көрүҥнэри эмиэ оҥороҕун да холобура брошка. Атын көрүҥнэри эмиэ оҥоробун. Ол эрээри бу кыталыгы дьон наһаа сөбүлүүр. Биһиэхэ дьон хаамай туох көтөр кылбыт буоллаҕа дии, ытыктыыр. Бэйэтэ иччилээх, ол иһин маннык сахалыы кыһыл тумустаахтар эмиэ олох хакаастыыллар аҕай. Сөп курдук буолла быһалаах дии. Ону биһи ханна Аны иилиэхтээхпитий? буллаҕына бу мантыкабытын иилиэхпит иннинэ хайаан даҕаны маннык кырыйыахпытын наада. Хобурдук һэ? Хобу курдук дии. Аһаа. Кынат кынат курдук буоларын курдук бастаан боростуойдук маннык кырыйабыт. Маннык кырыйдыбыт. Мин на глаз көрөммүн олох бэйэм кырыйабын сөп. Онтон бастаан хаҕалааччылар хайаан даҕаны маннык кэннигэр уруһуйдаан баран кырыйыахтарын наада. Бу илии төһө элбэхтэ оҥорор онон бара турар диэбит курдук. Маннык холуура. Бастаан көрдөххө бу боростуой маннык квадратнай курдук тим оду баай. Ону ламмын маннык быһыылаан Өссө иһинэтэн биэрэҕин. Чэ, мин кырыйан көрүөн эрэ. Маннык курдук. Инна буллаҕына то бэйэҥ бэйэҥ бу брендҥынан Инель бренд диэн буолаҕын дии. Бэйэ бреннаах диэн буолар дьэ хайдах эбитий? Наһаа үчүгэй буллаа дии. Бэйэн барытын бэйэн илиин сылааһынан оҥорбут оҥоһуктарын дьоҥҥо быдан кииримтиэлэр. Онно хайаан даҕаны маннык оҥоро олорон медитация курдук бэйэн туох баар үчүгэй санааҕын барытын ууран тураҥҥын мээнэ пустойга буолбакка Бэйэҕэр үчүгэй баайдык үчүгэй санааҕын барытын ууран туран чүмэчилээх, холобура чүмэчи ол мээнэ мээнэҕэ маннык хайаабаппын, умаппаппын, бэйэтэ ыраастыыр уонна араас чүмэчини барытын туттааччым. Били харчы тардар, удачаҕа диэн маннык специально маннык уматаммын уонна маннык оҥоробун. Оччоҕуна бэйэтэ иччилээх маннык оҥоһуктар буолан тахсаллар. Онтон дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсээ эрэ. Мин былаана кэргэннээхпин. Дьулустаан Плотников диэн Томпоттон сылдьар, Кириэс Халдьаайыттан. Биир оҕолоохпут, наһаа үчүгэй Арылхан диэн уоллаахпыт, түөрт саастаах, уһуйааҥҥа сылдьар. Олох хахалыы үөрэтэ сатыыбын, оҕоҕун этэргэ дылы ийэ-аҕа диэн ыҥырар диэбит курдук. Оччоҕуна кини били бу киэргэл оҥорор кэмҥэ эригин мэһэйдэспэт игин да? Оһо, олох төрүөҕүттэн наар дьарыктанар буоламмын үөрэнэн хаалбыт. Ыспат иһин мээнэ оҕоруобун. Бу ийэ ийэ үлэтэ манна чугаһаама диэн эттэхпинэ хайыыр, өйдүүр. Бэйэҥ хайа дойдуттан сылдьаҕыный? Мин бэйэм Чурапчыбын. Чурапчы улууһуттан Сылан нэһилиэгиттэн сылдьабын. Ото кииҥим түспүт сирэ Сылан. Онтон төрдүс кылааска бүтэрэн бараммын Чурапчы Чурапчыга бэйэтигэр тахсыбыппыт, көһөн. Уонна Иван Михайлович Павлов аатынан орто оскуолатын ситиһилээхтик кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрбитим. Оннук. Бииргэ төрөөбүт иккиэбит, эдьиийдээхпин, Виолетта диэн. Манна олох дьукаахтыы олоробут, манна утары олорор. Ийэм былаанынан нуучча тылын учуутала. Олох уруккуттан үлэлиир. Отуттан тахса сыл, почти төрдүн сыл буолла уһалаах үлэлээбитэ. Олох ыраатта. Онтуката ол ийэм бэйэтин туоҕа киирбит баһылаах араската дии логопедтыыбын дии. Оҕолору иһин биир үөрэтэр идэҕэ уһуйулла сылдьаҕын. Үлэлии сылдьаҕын. Сэрдьи бу кынаппыт маннык буолла. Бэйэм холонон көрдүм, бу кырыйдым. Баайы. Уонна дьэ мантыбытын хайдах сыһыарабыт ыйан кэнтэн? Маны булаана маннык тутабыт. Көрөбүт маннык бу кытыыта бу манна бу линиятыгар барыахтаах сөп. Маннык ылан тутан бараммын сразу дьэ хайыыбын. Бу оҕуруобунан маннык туттарабын. Маны килийдээбэппин. Килийдээтэхпинэ маны ыстан хаалыаҕа ол иһин маннык арыы били бу маннык Эй, бу кынаппытын туттарар курдук маннык оҕуруонан оҕуруонан иилэбит тигэбит. Быысапкалыыбыт. Тута. Килийдээбэккин игин да? Аха, суох килийдээбэппин. Билигин көрдөрүөҕэ. Билигин маны бүрүктээн биһиэм сөп. Уонна кынаппытыгар киириэхпит. Бүрүктүүбүн. Биһиги биэриибитигэр кыттар дьон дьэ араас талааннаах күн күнүн ахсын араас дьарыгы көрдөрөбүт. Холобура, иис өттүн, уус өттүн, ким эрэ иистэнэр, ким эрэ уһанар, ким эрэ тугунан эрэ дьэ оҥорор, оҕуруоннан тиһэр. Бу билигин холобура, бу маннык оҕуруону ылла, көрүҥ эрэ бу граненый диэн буолар буолаадьый. Урукка наһаа үчүгдүк көстөр эбит. Бастаан боростуой оҕуруонан оҥорор этим төгүрүк һэ. Онтон бу маны боруобалаан баран наһаа үчүгдүк күлүмүрдүүр. Ол иһин ыламмын маннык хобурдук холобура туттаран истим. Кыратык тигэ түстүү. Аа, сөп. Бу натуральнай таастартан киэргэли хакааска ылар дуо диэбиттэр. Аха, хакааска ылыахпын сөп. Хуруйан кэлээри. Бу аллараа көстөр нүөмэрбитигэр эһиги ыйытаарыҥ иннэ нүөмэрин ыытыах ыытыахпыт. Онно дьэ бэйэҕит бу иннитигэр биһиэхэ бырааһынньык бөҕөтө, аан дойду дьахталларын күнэ, тапталлаахтар күннэрэ. Онон бэйэҕитигэр киэргэл бэлэх оҥостуу. Дьэ мастер-класс туһунан ыйыппыттар аҕай. Ону сыһанатыахха. Онлайн мастер-класс оҥорор Аха. Тоҕо диэтэххэ, били очнайга маннык олорон эрэ оҥорорго олох хас да күнү быһа хайыахха наада. Сөп. Мин биир ото хаһан даҕаны иннини хабы туппатах дьоҥҥо арый уһун соҕус буолара буолуо. Ол иһин спокойно дьиэлэригэр олорон диэбит курдук оҥороллоругар лучше онлайн диэн быһаарбытым. Киһи оччоҕуна судургу үөрэнэр диэ. Чаас. Үөрэнэр. Маннык эмиэ бу иннэ оҥорорун көрдөххө, туох даҕаны уустуга суох. Киһи биирдэ-иккитэ көрдөҕүнэ үөрэниэн сөп. Хата бэйэм эмиэ брошь оҥорорум буолуо. Оҥорор. Наһаа үчүгэй. Уонна материалларын сыаната арыый даҕаны удамыр буолуохтаах дии. Удамыр буолар. Уонна иһин биир оттон бириэмэ аастар, маннык материалын мунньуллан иһэр иһин биир ол иһин бэйэҕэр хаппаастаах буолаҕын. Онтукаҕын дьэ хостуу-хостуугун оҥоро сылдьаҕын диэбит курдук. Бу холобура маннык ыллахпына өр баҕайы сылдьар бу биир туох оҕуруо черскэй икки мөһөөх биоһун иин буолар диэн буолааччы икки мөһөөх оҕуһун иин диэбит курдук төһө барыстаах ый холобура төһө үп киллэрэрий бу маннык аха эни буллаҕына киэргэл оҥорорго киирэр аха үчүгэй баҕайы онно киһи эбии дохуот оҥостон маркеттарга кыттабыннар онно наар хайааччылар ылааччылар хайыыллар ону били хаҥа дьылга в основном инник бырааһынньыктар бириэмэлэригэр турааччым хаҥа дьылга 8 мартаҕа диэбит курдук дьахталлар күннэригэр Уонна наһаа үчүгэйдик маннык брендированный пакеттаах Инель бренд диэн. Инник хайаан даҕаны хайыыбын бэйэтэ били туспа бренд буоларын курдук. Ото холобура бу дьэ клей туһунан кэпсээтибит, фетр туһунан кэпсээтибит. Онтон тириини хайдах талабыный? Тириини буллаҕына бу боростуой били эко-кожалар бааллар дии ткань материал маҕаһыыннарыгар атыланар. Оннук холобура уоннуу хантымыатыр ылабыт. Аны өр барар. Олус өр сылдьар. Миэнэ булаа бу маннык кыра олох кыра баранар буллаҕа дии. Ол иһин быдан туох һымнаҕас уонна онтуката үчүгэй бу маннык дьиҥнээх реалистичнай соҕустук көстөр. Уонна дьэ бу маннык сүрүн тугун киэргэтэн оҕуруоннан киэргэтэн бараҥҥын быһаҕын да фетргын маны быһан көрдөрөбүт дуу? Быһахха кытыытын наһаа ойо кырыйбакка арый кыракый маннык биир миллиметр иһин саппаастаах кырыйа сатыыбын. Уонна хайаан даҕаны иһинээҕитин хортуоҥкалаан эбэтэр били ламинаттыыллар дии А4 иһин холобур ламинаттааччылар дии ол оннук эмиэ үчүгэй баҕайыһы били влагостойкай диэн уу киирбэт Ол иһин маннык холобура инчэтэн кэбистэххинэ иһин да үчүгэйдик тутар. Уонна туоҕун кытыытын оҕуруолаабаппын. Оҕуруолааччылар дии манан кытыытын. Мин былаана били аккуратно соҕус көстөрүн курдук хайаан даҕаны олох маннык оҕуруота оһох оҥоробун били туоҕунан быанан просто маннык туттаран кэбиһэбин эрийэн кэбиһэбин уонна Кыратык били пушинкалаах буллаҕына маннык зажигалканан хайаан биһэбин. Оччотугар бу тириигин эмиэ инник кырыйаҕын? Аһаа. Уонна эмиэ туттаран кэбиһэҕин. Тигэн кэбиһэҕин? Тигэн биһэбин. Тигэбин уонна Тигиитэ көстөр да манан көрүҥ эрэ. Үчүгэй баайдык маннык холбуу тутан тигэн кэбиһэр. Ис өттүгэр хордоҥкалыыбын диэтиҥ да? Ис өттүгэр били Оччоҕуна кытаанах буолар. Маннык кытаанах буолар эбит. Аха, уонна бу маннык акриловай кыраасканан эмиэ кытыылааччым. Маннык холобура. Харанан да? Харанан, аха. Маҕаҥҥа маҕанынан, хараҕа харанан диэбит курдук. Оччоҕуна эмиэ бэйэтэ тутар. Аха. Онно биир кыракый лайфхактаахпын. Били тыҥырах оҥорор гель-лактар бааллар диэн. Ол онон эмиэ туттарааччым. Тугун Бу туттараҕыный? мантыкатын Кытыытын да? кытыытын аһаа маннык кырааскалаан бараммын ультрафиолетовай лампа уктахпын эмиэ олох хам тутан биһэр. Оччоҕуна Ээ, алдьаммат. аха. Хаамай бөҕө туоҕум ол лайфхагым диэбит курдук. Оннук эмиэ гыныахха сөп. Сөп, дьэ сүрүннээн тугун барытын кистэлэҥин кэпсээтэ Инна. Онон онлайн мастер-клаһыҥ даҕаны эрдэттэн оҥоһулунна быһыылаах. Биһиги биэриибитин эргитэн аҕала-аҕала көрөммүт бу ылыныаххытын сөп сүбэни. Инна эйиэхэ махтал буоллун. Олус үчүгэйдик бүгүн кэпсээбиккэр. Инникитин даҕаны эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны элбэх оҥоһук тэнийдин, элбии турдун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта күнүн ахсын 10-15 сааһата бииргэ буолуҥ, элбэххэ үөрэниҥ, сатабылгыт салалла турдун. Көрсүөххэ диэри, күндү көрөөччүлэрбит. Көрсүөххэ.